Aha. Ucahe uriko uraca we nawe uriko urabona wewe we nta hantu uriko urabona uriko uraca uguma wigira ibintu by'uburofa nkaho Mana nuciye kubera iki jewe wambaye uno mukuru kw'Imana je nzoguca je ca nigira. Oya, we twara buke buke, we nawe uzomera nk'uko. Urumva je nzoguca ca nitahira nigire none hoho ayise ndasikiza uragura nayo nayo tuyabuze. Buke buke, ntwara buke buke. Uribaza yuko tuza gukura hehe y'ubufu tutaje? Aho ntwara nk'uko kose. We ngo tugende nani? Urantwara buke buke. Reka tugende nani uhure kandi nibyo ehe nani ngene kiyari genda neza ngenda nkuko. Ubona ko atabona. Kumutuka mutware neza. We nubona ko yashikiwe n'ubumuga. Wevye ntibikuraba twigire reka na n'uwo. Oya, reka nuko. We genda wivyo ntibikuraba ne na n'uwo we genda we nawe ugume ugenda. Abantu b'iki gihe. Mutware neza. Shaha ananiwe kandi nibyo kuguma ijyanye ibintu by'uburofa nani we ngaha uribaza ko mw'ijoro tuza kujya gute ukuri ndurure wumvise tugira dushikane gusenga ukuri ndu bya bintu by'uburofa by'iwawe gumo je sindabikunda ca ngaha aya ca induriza rero utekereze. Nuko atevye ngira siho bari sinzi. Ni sawa ni sawa twagomba kubabarira mudufashe urabona ko twashikiwe n'ingorane mugenzi wacu akaba ari impumyi twashakanye ko bari agahumbi basi turabe ko twogura ubugari ku mugoroba tukarara turiye ubu bukoze mukuru. Yabaye impumyi? Eh, kweri haheze imyaka 3 kweri ari impumyi. Yari akiri muto kweri. Reka ndabe ko reka nico no. Mukuru wowe bukoze. Aja ndabona ibintu ni hatari ariko amenga ndafise 2000. Murakoze Muyagura bavyeyi. Murakoze canke muyagura igitumbura murye nta kundi. Imana ibongere umugisha mukuru kw'Imana murakoze. Nari kubongerereza afetse isanzure ukoze. Murakoze eho cangaha murakoze Imana ibahezagire. Manzi zinjira muri bisaba 2000 igihumbi canje. Wumvise werinda ndakugurira basi igitunguru oya. Ndakuzi wewe. Indira wenda aza kukugurira. Oya, migombe canje. Wavyumvise? Ima. Wavyumvise? Nawe ndakuzi wewe migombe. Oya manzi urindire ndakugurira basi igitunguru. Oya, ye migombe canje nibikire. Fatwa basi. Ima. Kandi wewe uza uraraba ukungene wigenza wewe. Turama nibikire. Turarabana n'ingene uza urigenza urekane n'ivyo bintu vyo kuguma tugende turabe yuko twiga n'ahandi hantu turonka dusabe turabe yuko baduha. Nyaruke. Wewe urabona yuko tugeze ahantu wowe nawe banza ukuri tugirane Nyaruka cha. Simba simba. Aha. Bagabo ni sawa. Twagomba dufashishe naho kuba basara agahumbi urabona ko twashikiwe n'ingorane aba basi naho uboduha tukagura Afise ikibazo gikunda. n'ingorane amaze imyaka 3 ari impumyi. Ko mbona mufise akagurira ni muraro hano. Ntakiriyo bose. Haragaragara ntakiriyo. Reka kwirirwa muranye. Mukure ntakiriyo. Basha ko musanze umenga amahera ntabifise. Yoraba bosi, raba turabe ibyo gukora. Ngorane kuri. We mugabo. Umugabo arabona. Oyaye mukuru ahetse ura akiya Mungu imyaka 3 ahomye mukuru. Uyu mugabo arabona mugabo. Oya, ntabona. Namwe ko murampenda. Bose mukuru Uyu ntabona. mugabo arabona. Bose ntabona. Arabona. None aya mahera akorotse ayabonye gute ari impumyi? Ayabonye gute? Oya bosi. Uyumviza akamoto. Uyu mugabo arabona mugabo. No muriko muriba abantu. Oya, ntabona. No muriko muriba abantu uyu mugabo arabona. Ntabona mukuru kwi. Aya navyo ntari mbonye nkanura ayabonye gute kandi ari impumyi. Bosi ni mumye mukuru. Okay, nta kibazo. Bosi ni Nta mumye. kibazo. Ndindira ndagarutse. Nimundindire gato yenda. Wewe wabonye none we sinakubwiye nzura wabonye none nk'ubu wayabonye gute, wayabonye gute, wayumvise akamoto wamahera niwe uyakora muko yumva akamoto we nk'ubu Neza rero. Aho mwiriye abantu, aho mwiriye abantu, aho mwiriye abantu. Nako mwiriye. Tubiage media ruremesha migiyango komera ramba tsimbatara amahoro kuri twese muteramishi wacu tubiage.